Абон ӕгас дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц кинойы бон. Махӕй дӕр бӕрӕгбон нӕ ферох. Бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд ӕрмӕг ирон кинематографы тыххӕй. Кӕддӕр йӕ кой айхъуыст ӕгас Советон Цӕдисыл. Цӕмӕй райдыдта ирон кинематографы истори ӕмӕ йӕ раздӕры кад раздахӕн ис ӕви нӕй, нӕ уацхӕссӕгӕн ныхасы бар. 1965 аз баззад ирон кинематографы историйы. Киноуарзджытӕ сӕ сӕргъы Дзанайты Азанбег, афтӕмӕй истой киноныв «Осетинская легенда», зӕгъгӕ. Ацы цау нымад у ирон кинематографы райгуырдыл. Уӕд киноныв бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Цалдӕр азы фӕстӕ Цӕгат Ирыстоны фӕзынд телеуынынадон кинонывты студи. Уым 1967 азы ист ӕрцыд дыккаг киноныв. Уый дӕр ӕнтыстджын рауад. Возвращение Коста, зӕгъгӕ, рамбылдта ӕппӕтцӕдисон кинофестивалы. Уымӕй сӕйрагдӕр кинонывты ӕркаст та Советон Цӕдисы нӕ уыд. Ӕхсайӕм азты республикӕйы скуыстой Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы ӕмӕ Центрон телеуынынадӕн кинонывтӕ исыны студитӕ. Уӕд кинонывтӕ дӕр ӕндӕрхуызон истой. Сфӕлдыстадон къорды-иу уыд 35 адӕймаджы. Аппаратурӕ уыд тынг стыр. Цӕмӕй йӕ бынатмӕ ӕрбаласай, уый тыххӕй-иу хъуыд уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ. Семӕ ма-иу ракодтой ласӕн кӕмӕн уыд, ахӕм электрон станцӕ дӕр. Кинонывтӕ истой пленкӕмӕ, уыимӕ та хъуыд уӕлдай арӕхстджынӕй архайын. На всех этапах Куысты алы къӕпхӕнты дӕр тынг вазыгджын уыд, пленкӕимӕ куыд архайынц, уый. Зӕгъӕм, йӕ бакусыны рӕстӕг температурӕ раст куы нӕ скодтаис, уӕд-иу пленкӕ фесӕфт. Уӕдӕ цъӕрӕмыхстытӕ кӕй кодта, уый тыххӕй нал дзурын. Уӕд-иу хӕрзхъӕд куыстыл нымад нал уыд. Киноныв-иу бахъуыд ногӕй исын. Видеойӕн та цы хъӕуы? Систа йӕ ӕмӕ цӕттӕ у. Азмӕ-иу Цӕгат Ирыстоны систой дыууӕ аивадон ӕмӕ ӕстӕсмӕ хӕстӕг документалон кинонывтӕ. Фӕлӕ перестройкӕйы рӕстӕг кинонывты кондад ӕрлӕууыд. Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студи нал куыста. Ныр дӕр ма ӕхгӕд у, кӕд ӕмӕ Владимир Путин бафыста йӕ байгом кӕныны тыххӕй бадзырд. Ныр ын хъуамӕ радтаиккой ӕндӕр ном, аивадон, документалон ӕмӕ анимацион кинонывты Цӕгат-Кавказаг киностуди. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ куы байгом уа, уӕд ирон кинематограф дӕр ногӕй райгуырдзӕн. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕппындӕр ничи исы кинонывтӕ. Он у нас было Уый уыдис, ис ӕмӕ уыдзӕн, стӕй ма рӕзгӕ дӕр кӕндзӕн. Кинонывтӕ нӕм ма исой, афтӕ нӕм никуы уыд. Стӕй Дзӕуджыхъӕу раздӕрау у Цӕгат Кавказы кинойы сӕйраг горӕт. Нӕ фӕсивӕд дӕр ӕнцад нӕ лӕууынц, уыдон дӕр нырыккон кинонывтӕ исыны сӕхи фӕлварынц. Он так и остался и есть. Киноисынад ӕцӕгӕй дӕр ӕнцад нӕ лӕууы, рӕзы ӕмӕ ивы. Нырыккон кинорежиссертӕ кинонывтӕ исынц сӕхи тыхтӕй. Уыимӕ сӕ хъус дарынц киноуарзджыты фӕндонмӕ. Сӕйрагдӕр у коммерцион ӕгъдауӕй ӕнтыстджын проект саразын. Надо неизбежно поверить. Продюсертӕ, кинорежиссертӕ хъуамӕ се ппӕт дӕр бамбарой, киноныв сисын фыццаджыдӕр бизнес кӕй у. Куыддӕр бамбарӕм уыцы куыст амалхъомдзинад у, уӕд нын фӕзындзӕн рӕстӕг сфӕлдыстадыл дӕр бакусын. Киноуарзджытӕ хъуамӕ режиссер нӕ, фӕлӕ ӕхсӕнад хъомыл кӕна. Ирон кинематографы минӕвӕрттӕ кусынц алыхуызон, фӕлӕ сӕ иу кӕны, се ппӕты дӕр национ киноисынад рӕзын кӕнын кӕй фӕнды, уый. Биджелты Бертӕ, Томайты Алана, Улубиты Хъазыбег, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.